Ыам ыйын тоҕус күнүгэр Аҕа дойду сэриитигэр кыттыбыт уонна мөлүйүөнүнэн тыыннары быстыбыт буойуттарбытын кэриэстээн, Арассыыйа үрдүнэн уонна чугас ыраах сытар тас дойдуларга ыытыллар Өлбөт-сүппэт Мэҥэ полк общественнай акциятыгар кыттыһабыт Сунтаар улууһун култууратын дьиэлэрин уус-уран салайааччылара. Мин Бурнашова Дария Ивановна Сунтаар улууһун култууратыгар үлэлии-хамныы сылдьабын. Бүгүн аҕам туһунан ахтан ааһыахпын баҕарабын. Бурнашов Иван Дмитриевич кини Уус Алдан улууһун Чэриктэй нэһилиэгин онно төрөөбүтэ-үөскээбитэ. 1992 сыллаахха Чурапчы улууһуттан сэриигэ ыҥырыллан барбыта. Аҕам бүөһэн стрелковай полкаҕа минометчигынан сэриигэ Сулууспалаабыта. 1946 сыллаахха ыарытыйан сэрииттэн эргиллэн кэлбитэ. Ол кэнниттэн кини Хоту Иһиргэ Кэбээйи улууһугар олоро сылдьыбыта. Салгыы Верхоянскай улууһугар Дулҕалаах нэһилиэгиттэн төрүттээх ийэбин Попова Ульяна Александровнаны кэргэн ылан түөрт оҕону төрөппүттэрэ. Олортон мин төрдүс оҕото буолабын. Кини уҥуоҕа билигин Эбээн Бытантай улууһугар Дьарҕаалаах бөһүөлэгин Улахан Алыы учаастагар хараллан сытар. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Павлов Семен Михайлович 1917 сыллаахха Сунтаар улууһун Наахара нэһилиэгин Хаҥалас түбэтигэр төрөөбүтэ. Сэрии иннинэ холкуос бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбитэ, ефрейтор 1942 1946 сылларга Иккис Украинскай, Бастакы Белорусскай фроннарга сулууспалаабыт. 249 минометнай полк наводчига, командира Белгород, Харьков, Полтава, Варшава куораттары босхолоспута, Днепр, Буг, Висла, Одер өрүстэри туораан Берлини ылбыта. Иосиф Виссарионович Сталин махтал суруктаах, албан аат үһүс истиэпэннээх орденнаах, Аҕа дойду Улуу сэриитин бастакы истиэпэннээх орденнаах, За отвагу мэдээллэрдээх, За взятие Берлина уонна За победу над Германией орденнардаах. 1997 сыллаахха күн сириттэн барбыта. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Максимова Нина Николаевна, Юрий Макарович Гурьев аатынан Сиэйэ культурнай сынньалаҥ киинин уус-уран салайааччыта. Мин аҕам Семенов Николай Григорьевич 1926 сыллаахха ыам ыйын 22 күнүгэр Ньурба улууһугар төрөөбүтэ. Сунтаар улууһун Кутана нэһилиэгэр иитиллэн, улаатан, 18 сааһыгар 1944 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыта. Япония сэриитигэр кыттан 1947 сыллаахха эргиллэн кэлбитэ. Кини Японияны кыайыы иһин мэтээллээх этэ, рядовой танкист уонна улахан ранениелаах төннөн кэлбитэ. Ранениетыттан сылтаан эдэр сааһыгар 1977 сыллаахха күн сириттэн күрэммитэ. Мин аҕабынан киэн туттабын. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Эбэм Слепцова Пелагея Петровна тыыл уонна үлэ бэтэрээнэ. Үөһээ Дьааҥыттан төрүттээх сэттэ оҕо амарах ийэтэ. Уоттаах сэрии сылларыгар холкуоска эҥкилэ суох үлэлээн, Аҕа дойду сэриитигэр килбиэннээх үлэтин иһин мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Васильева Алена Владимировна, Тэҥкэ нэһилиэгин Кустук кулууп уус-уран салайааччыта. Иванов Николай Андреевич Тойбохой нэһилиэгэр 1911 сыллаахха төрөөбүтэ. Аҕа дойду сэриитин кэмигэр Папанин колхуоска бэрэссэдээтэллээбитэ. 1941 сыллаахха таһаарыылаах үлэтинэн Сталин төбөлөөх мэдээлинэн наҕараадаламмыта. 1943 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан Илиҥҥи фроҥҥа пулеметчигынан сылдьыбыта. 1945 сыллаахха Японияны кыайыы иһин мэтээллээх сэрииттэн эргиллэн кэлбитэ. Сэрии бэтэрээнэ, эйэлээх олоххо колхоз, совхоз төһүү үлэһитэ. Хадын нэһилиэгин Оһуохай культура киинин уус-уран салайааччыта Сахатаева Матрена Егоровна аан дойдуну атыйахтаах уу курдук аймаабыт хара куутун кыа хааны үрүйэлии сүүрүгүрдүбүт алдьархайдаах сэрии түмүктэммитэ быйыл 76 сыла. Аҕыйах ахсааннаах саха норуотуттан Аҕа дойду Улуу сэриитигэр ыҥырыллан барбыт киэн туттар дьоннорбутуттан биирдэстэрэ биһиги аймахпыт Сахатаев Захар Васильевич 1912 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. 1942 сыллаахха Аҕа дойду сэриитигэр ыҥырыллыбыта, Япония сэриитин кыттыылааҕа, Кыайыыны ситиһэн 1947 сыллаахха дойдутугар дьиэ кэргэнигэр эргиллэн кэлбитэ. Германияны, Японияны кыайыы иһин мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Аҕыйах саҥалаах, дьээбэлээх-хооболоох киһи ыһыахтарга ат сүүрдэн күрэхтэһэрэ, аттары айааһыыра. Ол ыарахан кэмнэргэ кинилэр 12 оҕолоруттан алта оҕо тыыннаах хаалбыттар. Тохсунньу 28 күнүгэр 1961 сыллаахха ыарахан ыарыыннан ыалдьан суох буолбута. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Ытыктабыллаах сэрии кыттыылаахтара, тыыл ветераннара, сэрии тулаайахтара Улуу Кыайыы бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги Бүлүчээммититтэн Аҕа дойду сэриитигэр 105 киһи ыҥырыллан барбытыттан 76 эрэ киһи төрөөбүт дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Бүгүн мин Данилов Софрон Матвеевич туһунан кылгастык кэпсиим. Данилов Софрон Матвеевич 1943 сыллаахха ыҥырыллан, Илиҥҥи Забайкальскай байыаннай округка Ленин орденнаах Отопись пехотнай дивизияҕа японскай империализмы утары кыргыспыта, Улахан Тыҥкаан хайатын туорааһыҥҥа кыттыыны ылбыта. Хорсун быһыыны көрдөрбүтүн иһин үрдүкү главнокомандующайта махтал суруктаах Японияны кыайыы иһин, Германияны кыайыы иһин уонна да атын мэдээллэрдээх. Сэрииттэн 1996 сыллаахха дойдутугар төннөн кэлэн, төрөөбүт холкуоһугар, онтон сопхуоска бочуоттаах сынньалаҥыгар барыар диэри үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. 2015 сыллаахха Сопром Матвеевич 100 сааһын туолан Саха Республикатын президеныттан үйэ саас знагынан бэлиэтэммитэ. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Мин хос эһээм номоххо киирбит бэргэн ытааччы, снайпер Егор Константинович Петров. Кини Сунтаар улууһун Куокуну нэһилиэгэр 1907 сыллаахха төрөөбүтэ. Сэрии иннигэр Чкалов колхуоска ферма сэбиэдиссэйинэн уонна булчутунан үлэлээбитэ. 1941 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан барарыгар кэргэнэ, мин хос эбээм Екатерина Евсеевна түөрт оҕотунаан хаалбыттара. Егор Петров сэриигэ снайперынан сулууспалаабыта. Снайперскай счетугар 204 өстөөх саллаатын уонна офицерын өлөрбүтэ. 1943 сыл кулун тутар биэс күнүгэр дьоруойдуу быһыытын иһин Кыһыл Знамя орденынан наҕараадаламмыта. Салгыы сэриигэ пулеметчигынан сэриилэһэ сылдьан 1944 сыл тохсунньу икки күнүгэр геройдуу охтубута. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Елисеева Людмила Револьевна, Күндэйэтээҕи Ил культура киинин уус-уран салайааччыта. Мин эһэм Евсеев Семен Ильич 1927 сыллаахха Сунтаар оройуонун Бордоҥ нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. 1941 сыллаахха Советскай Армияҕа ыҥырыллан сулууспалыы барбыта. Кини Япония сэриитин кыттыылааҕа. Махтанабын эһэбэр, уйгулаах олоҕу түстэспиккэр, саргылаах сарсыҥҥыны салайсыбыккар, эйэ, дьол иһин кыргыспыккар. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Сэрии, сэрии, уоттаах сэрии. Саа-саадах тутан биһиги биир дойдулаахтарбыт Ийэ дойдуларын көмүскүү сэрии уоттаах толоонугар туруммуттара. Кинилэр ортолоругар мин хос эһэм Львов Прокопий Егорович 1941 сыллаахха Алдан куоракка көмүскэ үлэлии сылдьан бастакы хомуурга ыҥырыллан сэриигэ барбыта. Кини барарыгар сүүрбэһэттэ саастаах этэ. Ийэм кэпсииринэн, хос эһэм бастаан Чита диэн куоракка, онтон Улан-Удэ диэн куоракка сулууспалаабыт. Япония кыраныыссатын таһыгар, онтон Ленинград оборонатыгар сэриилэспит. 1944 сыллаахха Ленинград куоратын босхолооһуҥҥа сүҥкэн кылааты киллэрсибит. 1945 сыллаахха бэс ыйын 15 күнүгэр төрөөбүт дойдутугар Күүкэйгэ сэрии уоттаах толоонугар тыыннаах эргиллэн кэлэн дьиэ кэргэнэ бииргэ төрөөбүттэрэ, аймахтара үөрүү үтүөтүн билбиттэрэ. Мин хос эһэм наҕараадалара «За победу над Германией», «За победу над Японией» уонна да атын мэтээллэрдээх эбит. Ону таһынан «Участник боев над Японией», «Участник обороны Ленинграда» диэн суруктаах кумаахылардаах эбит. Хос эһэм 1970 сыллаахха сэриигэ ылбыт баастара бэргээн суох буолбут. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Улуу Кыайыы 76 сылынан күндү бар дьоммутун итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Төһө даҕаны Кыайыы 76 сыла буолар, оччотооҕу ынырыктаах 1941 45 сыл сэриитэ ол тыына хас биирдии ыалы барытын таарыйбыта. Ол курдук биһиги ийэбит Афанасьева Ирина Егоровна икки убайдара Архыып уонна Ньукуус буоланнар Мэйик буом сириттэн сэриигэ ыҥырыллыбыттара. Ол кэнниттэн ийэлэрэ бу икки уолаттарын көрбөтөхтөрө. Кинилэр 1944 сыллаахха ынырыктаах сэриигэ, сэриигэ Великие Луки уонна Кёнигсберг куораты ылааһыҥҥа, босхолооһуҥҥа өлбүттэрэ. Ааспыт сыл Кыайыы 75 сылыгар биһиги ийэбит сырдык кириэһигэр кини эппит тылларын толорон убайдарын бойобуой суолларынан айаҥҥа баран кэллибит. Ол курдук Калининградскай обласка көмүллэ сытар Афанасьев Николай Егорович кини хараллан сытар сиригэр төрөөбүт буорун илдьэн, сахалыы сиэр-туом толорон кэлбиппит. Аныгыскы сылларга, кэлэр сылга аны улахан убайыгар Архыып Дьөгүөрэбискэ Великие Луки куоракка барар санаалаахпыт. Инньэ гынан биһиги ийэбит эппит кэриэһин, убайдарын суолун харалла сытар сирдэригэр баран, ийэбит эппит санаатын тиэрдэн, кинилэри ситимнээн кэлбиппититтэн биһиги долгуйабыт уонна үөрэбит. Бу ыар сэрии ыалы барытын аймаан, кыра оҕолор аҕата суох хаалан, эдэркээн сүрэхтэр таптаспыт сүрэхтэр арахсан, элбэх ийэ оҕотун, кэргэнин сүтэрэн ынырыктаах сэрии аймалҕана ааспытын билиҥҥи көлүөнэ дьон саныыр, өйдүүр, билэр буолуохтаахпыт. Хаһан даҕаны маннык сэрии хатыламматын, дьон-сэргэ сырдык халлаан күн тыгарыгар үөрэ-көтө, үлэлии-хамсыы сылдьыахтарын баҕарабыт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат.